Тупсаранын орусылыгар горны олуғын Кировска нехелегер үгісуле барда, бұ күхін бөғі қомыю қарайы көқтөқтіктәрелінна. Анна Семенова салғыр. Тупсаран орусылыгар үле балағына 90 танылылан кен далахыннақты барды. Ол күдік нехлене көқтөк кыттығытынан, отутағыз маршрутынан әрге тұтулар бірағылыбыт техникалар онтан датын бөқсақ қомылан, анан оғылыбыт бөқ қарайыр сіргетелінне. Бүгін әмес ботунюкка нехлене көқтөктік тағысты. Түет техника хаджар қолауыра. Кәлі-кәлі түсі өкүйділер. Аныра сол кытыларын бөһөлектери растыйбыт. Отучча киен рахиджар бөһөле гортотугар чөселер тактарады. Төһөдө кар түстер онтон лаханнык каллы баккыбыт балайда бөгү 200 сирге чамактатыбыт. Бихи бу маннык босунюктан астынабыт, үеребит, онна каянданы көктак кыттыныларга жулухабыт. 200 литрлер төрдөн 6 стука бах, сүрбе 5 уруна уруллан бөк караларыгар табыгастагы условие дерилинне. Суботунюкка коммунарна кахастывайлыхеттере эмме сүрүнкүз болдулар. Благоустройство халыгар олохтоо жалтына гытты хөбөләһәмбит хоботын оңорпут. Сыз мастары эрге жамуда бурууҗуланялар астапыт. Оннан 2 күннән уленнән агыз бурсып бага җыйпыт хавалка. Үлете соқтарга учокка турачылар эмме тора турбаттар. Бихәка то өдәтә хоспихигәр иске тутбыта. Булырын киниләр агадайду Хәрития баран оқтуут бойуттар мемориалларын ремонттавыттара, онна хебеккелер олордуuttara. Быйыл бу бехикинилерге ого прошааккатыгар тугун олборун краскалатабыт. Бу курдук Кировска нехелегер сылустата хетте хүсетте онтонна бөк телинне. Манайха олохтоқтор төмсүләк үлеләре краска чепдикке талахылар көстер. Анна Семенова, Георгий Григорьев, Сағат Горнай.